Salam menjua-jua man banta kerina saitun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Sikatakan bujur man bata ibas kesempatan sini berikan naman banta guna bancika kita neruskan keguluhanta ibas warisi sendah. Mari ras kita toto. Bujur isakan kaiman bandu o Tuhan di bata malam kal ate kami ngejakkan perkuah ate ras perkendu la pernah erleka empat kami. Iberikan dengan kesempatan man kami kerana seitun guna bancika kami neruskan kegulun kami. Pasu-pasu kami o Tuhan di bata maka arah kerina dampar kegulun kami. Ngasuk kami makai kenca alum huli ras kami banci jadi berkat man anak-anak kami bagai pe kerina turang ras nina kami sideban. Bapa kam lagi sinagunugu kami rasin persingiti kami arah katandu sinti sinari i orati kami petangkas katandenda kubas purukurun kami maka ngasuk kami ngangkaisa terlebih pe makai kenca di tengah-tengah kegulun kami. Jadi tendang kami. Jadi sinerangi dalam simandalan kami ibas waris sendah. Gelah arase tuan di bata kami banci jadi pemenang. Ibas kerina perwen-perwen kegulun kami. Ras gelandu i permuliakan. Ngerana dagi kamu Tuhan. Sebab kami nggo sikap guna megi kenca. Ibas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nandai turang rasnina saitun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Ibas perjumpaan ta waris sendah. Kata dibata si jadi pergegeman banta. Ibuat ibas kitab Matius 10 sada ayat 20 alu baginda nina. Marilah kam silatih jana beratan maka kuberikan pengadi ngadindu seh ijenda pengogenta. Ibas sada cerita inspirasi kegeluhan iturikan maka ibas sada kota Sikitik si cukup adem damai ije ngeluh sada profesor enda skala profesor si ia ahli kal ibas bidangna uga mereken masukan entah pe nasihat man anak-anak entah pe murid-murid entah pe mahasiswa si didikna. Ibas sadawari Profesor Rendai maka Profesor Anderson Rendai ia ngerana man mahasiswana nina. Ibas waris sendah kutuduhkan sada benda man bandu coba perdate kendu nina. Maka ibuatna sada gelas ijemakna gelas ndai ras nina nuduh kenca man mahasiswa nandai. Coba pikir kendu kai ka andu si terjadi. Adikku jemak gelas enda si isina setengah gelas ngencalaunan nina. Adikku jemak misalkan hanya 5 menit nina. Reh nina mahasiswa nandai pasti lalit KP profesor nina. Lalit artinya kejadian KP si terjadi.
Sebab biasa ini nina mahasiswana. Maka rehka nina profesor ndai uga adi gelas ndai kujima sada jam nina. La artina kelupaskan tetap kujema bagai nina. Kakan terjadi nina. Rehna mahasiswana ndai pasti gejak do artina pegal-pegal profesor. Mesui kak dutan doena nina. Adi kujema gelas dandai sadawari nina. Kakak terjadi nina. Pasti mesui kalkap ndu bagai pe otot-otot ndu bancia kaku cege pasti artina kampe jadi lane sehat. Mungkin harus kampe harus artinya tambar ke dokter nina. Maka nina profesor rai payo bagi si katakan dua nina. Enda maksud kunuduh kenca man bandu bagendam kopeken kegulun enda nina. Ibas kita menghadapi perben geluh sireh man banta wari lepas wari nina. Da sialami laban cilang ICP pasti ngalami sanina. Saja uga kak ndu carana. Adi misalkan ngomsui kokap ndai maka bancikin ban lau si setengah gelas ndai bancikin artina mesui kuakap entah berat kuakap laku ngasuk ngangkat sanina. Urak tambahin berat na lawai dandai ngucap juma iya 5 menit sada jam entah sada warina. Lang profesor ni kalenda. Tapi kita kan dekah na ijma ndunina. Arbahanca maka lanai kam ngasuk na tangsa nina. Nandai Bapa turang resinasi kelengi Tuhan Yesus Kristus. Kai kak sidah ibas cerita, ibas pengajaran sisihkan profesor ndai. Amin nagalang tuntas ikatakenna. Kuakap kita pay setuju nge. Maka labau ban berat lau bas gelas ndai maka lane ngasup artina profesor ndai ngangkat tanna adi kari setengah jam entah sada jam tetap ita tangna laundai. Adi bagai nina profesor ndade uga banci maka aku lan mesi kuakap nina. Harus lepaskan di gelas nandai profesor nina mahasiswa nandai. Payo nina profesor ndai. Bagaimana ibas kita dalani perwen gluhenda silih berganti perbeben sirah man kita nina. Tapi si jadi masalah mekap nina. Adi enti si ngerti na permasalahan dai ipikir kendu lali kai pe pengaruh naman bandu nina. Tapi adi go pikir kendu sada jam go banci artina mental do terganggu. Jana adik terus kai piken mungkin sada wari, sada minggu ras terusna. Banci urat-urat sarap ndo pertina terganggu. Kampe mungkin banci terganggu mental ndo secara keseluruhan nina. Jadi ibas kita dalani perwen geluhai. Amin nagia silih berganti artina prevensi reman banta. Tapi situhuna adi misi buat jalan keluarna bagi gelas ndai. Adi si amparkan gelas ndai, si lepasin gelas ndai, maka lah yang berat siakap. Maka kita pe bagaikan ibas ngalakan perbedaan kegeluhan endah. Sebab perbedaan la pasti lalit sada pe terlepas ibas perbedaan hari. Maka ulah artina kita terlalu dekat buat keputusan.
Ula artinya kita menunda waktu ibas ngerespon perbeben sire man bantah. Enda adi kegeluhan kalak silanandai di bata. Tapi adi kita sebagai kalak Kristen turang lasina setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Ndai ikatakenna maka marilah kam silati janah beraten maka kubreken pengadingadindu. Ijenda ipersingeti kita mulihi maka lid si jadi kita pengendres entah sindeskan perbebente man bana kap Tuhan tete sendiri, Tuhan Yesus sendiri ibas perbenta si beradai mari aku an pengadilan ampaikan perbebendue man bangku maka aku erbahanca kam jadi menahang geluh nina. Memang kata indang gosur si begi sinaras turang, tapi ibas praktek kegeluhan kuakak melala denga kal kita bagi sinjemak lau bas gelas ndadai. Lik sana permasalahan tetap si jemak ia pianggo jadi penyakit man banta mantanta tantang beban cikaku otot-otot tak terganggu ras kesehatan tapi terganggu. Arkiteken si jemak lala. Tapi adi ateta maka lanen berat siakap, ya si lepaskan artina perbebendai. Si amparkan artina beban berat dai. Sebagai kalak Kristen dengan dai, kita lid artina dibatanta. Bapanta, Tuhanta, si siap setiap hari guna ngaloken krina perbeben kegeluhanta. Kuakap adinggo siampaikan perbeben geluh te man Tuhan, man Yesus, maka nggo menahang beban geluh ta. Maka kita pe ibas dalani wari-wari kegeluhan, pasti kita tetap semangat. Jadi persingat man banta turang rasnina setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Lit dengan ibas kita setnenda entah kam senior kami setun si se asa gundari lit bebandu si berat si rebahanca terganggu kesehatan du si rebahanca terganggu perpedem du si rebahanca terganggu entah pe kurang selera duman entah si rebahanca turah pinakit si deban ras semangat lundu pe banci kurang. Coba sungkun, coba siki man pusuhta mandirinta sada persada setun sini kelengi Tuhan Yesus Kristus. Lid dengakin kita ibas masa tua tenda, lasya kak meriang geluh. Kata wari pe kita misalkan iya, adik katakan mengeluh, ya mungkin baci saja. Lid dengakin kita bagai enda artina si jadi permasalahan di tengah-tengah kegelunta. Melala dengan setun, melala dengan kita orang tua, si artina lancidahkan. Uga kita harusnya sebagai contoh ibas menghadapi permasalahan kegeluhan. Megati dengan akal perbedaan silik ibas anak jabunta. Enda si baba ku tengah-tengah kegeluntang, enda syukuri alu gegehta. Padahal amin syukuri gia uga gia pungkurita, uga gia dekahna syukuri. Adi labu siban artina tindak nyatana. Serpang pulahna maka lalit artina. Erbahanca kita sakit. Rebahanca kita lah sehat. Rebahanca kita lah semangat menghadapi kehidupan. Maka ning kami man banta krina setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Tata dibata sisih man banta ibas wari enda. Empersingeti man banta. Entanggo kita lupa. Maka kau peken lid bapanta. Lid Tuhanta. Si git ya ngaloken
krina perbeben keglunta. Si ampai kendage perbeben keglunte. Setiap lit perbeben keglunta si baba arah tau-tau sindesken mandibata. Kuakap ade go sindesken ay ngoplong iya. Ulane ka arti nang go sindesken man Tuhan guna berikan jalan keluar. Tapi kita pe sidarami dengan ka jalan keluar si deban. Ainda bale raskala artina si usur mindau ampun man Tuhan. Ngo ia imapkan Tuhan, ngo yang punya Tuhan dosana, tapi ia sendiri li dengar lalap artina ibas tuduhan ibas prukuna salah kak kami, salah kak aku, bagaimana dak kubang ras kasih deban. Padahal Tuhan sendiri ngogit ngampuni sa. Maka guna merias yakap darani kegunenda semangat kita amina gia kita artina ngo berusia lanjut. Ibas ndani wari-wari kegunenda kita tetap jadi pasu-pasu mana anak jagun terus nanti sedeban. Mari ila skrina prevensi di tengah-tengah kelunta si ukuri ulan dosa si ukuri tapi misi ban bukuna gelalu bege ban cidage ngasup kita dalanisa. Ras ingat Tuhan te katawari pak sampai terbuka tanah guna kita rehman bana ngedesken perbebentah. Sipakaikan kata di batenda, maka tetap kita megegeh dalani wari-wari kegentah. Haleluya, maras kita toto. Bujuri kaiman bandu o Tuhan di bata, ibas katando singgo bagi kami, pepanken katando enda guna ngasup kai makai kencai tengah-tengah kegulun kami. Gelah ibas krina perwen kegulun sireh ngerim-rim kami, sinder pa kami, ela banci rebahan kami, lah semangat ngikutkan Tuhan, tapi arah saya Tuhan di bata, kami pengedes man bandu, yang peken kami perwen kegulun kami kubas tandu, maka kami simbrekan serpang pulah na Tuhan di bata, maka arah saya kami tetap mujas pada akan gelandu. Ibas kelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sehijenda perjumpaan tas kalenda saitun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Jumpa ka ibas kita ibas kesempatan sirah Tuhan Yesus memberkati. Amin.